Helo, Iwan John yw'r enw. Falle bod chi'n nabod fi o ffilm diweddara Star Wars, The Last Jedi. O'n i ddim yn hwnna. Be bynnag, sdim ots. Fel o'n i'n gweud, Iwan John dwi, a dwi'n neud y fideo bach yma i weid wrthoch chi am y cwmni yma sydd wedi ei enwi ar ôl arlywydd cyntaf D Unol Daleithiau yr America, neu Taleithiau Unedig yr America, sef Barack Obama. Enw'r cwmni yma yw Cwmni Barack House. A mae Cwmni Barack House eisiau symud o Stad Cibin i dafarn y Vic ym Mhen y Groes. Pwy fydd e ddim? Fydde hyn yn galluogi'r cwmni i fynd o nerth i nerth yn neud beth maen nhw'n neud orau, sef yn dod â theatr i bob rhan o Gymru, hyd yn oed i ni fan hyn yn Crymych. Be ni angen godi yw 30,000 o bunnoedd, a mae Cyngor Celfyddydau Cymru yn fod yn rhoi 70% arall sydd angen. Nawr, please, os allwch chi, rhowch beth allwch chi i sicrhau bod yr arlwy theatrig yma yn dal i ddod allan i'r bobl. Diolch. Well nhw roi blydi gwaith i fi nawr. Shh.